Ku bantu bakoresha Android cyangwa se iPhone, zino code murazikeneye cyane kuko ari code zingirakamaro zizobafasha mu buzima bwa buri munsi muri ko murakoresha telefone. Okay guys, so turagiye na code ya mbere ngiye kukwereka. Hari code ishobora kugufasha udashaka yuko umuntu agutelefona. Okay, birumvikana udashaka yuko umuntu agutelefona. Hari gihe uba wibereye mu buzima kanaka, wibereye mu bihe kanaka, ukumva nyine nta muntu ugomba kuguhamagara, nta muntu ugomba kuguma kuvuruga. Wazobwiye no code ngiye kukwereka: akanyenyeri 21 akanyenyeri ubusa jazz, ukacurungika kuri carte sim utifuza yuko bakuronderako. Si muragiye kubiraba. Ni code y'ubwenge. Yes, no kuvuga aha ubushaka yuko ata muntu azokwigera agutelefona, ushaka ko nta muntu agushaka kuguhamagara bikunde kuri telefone yawe mu gihe utashaka kuba gutelefona. Okay, mu kubikuramo uraza kugira jazz, no munsi ndaguha code na anti code yayo 21 jazz, hanyuma urungike kuri carte sim wabigizeko. Right. Imbere ko tubandanya na code zikurikira, reka manda gusabe ukore subscribe kuri no channel yacu nyene ya New Studio Bwenyuzi hano hejuru, kugira ngo upartage n'abandi zino video umpe na like. Wandika no muri commentaire kindi cyo wifuza ko tugukorera kugira ngo byose bigende neza. Hanyuma indi code kandi ikurikira ngiye kwereka ni code utifuza yuko telefone yawe iza gutelefona. Hari gihe ushaka nka telefone ukayitiza umuntu udashaka kononera amayinite, urashaka kubyugara ku buryo bw'uko umuntu ataza kuyitelefonesha. Uza kugira akanyenyeri 31 jazz, ukacurungika kuri carte sim utifuza. Urabona ni hide outgoing caller ID service was enabled. Aha nta muntu ushaka gutelefona. Muze kuraba ni nagerageza no kumutelefona. Aha iyo telefonye bashaka kugira ngo call ended cyangwa se appel terminé. Ibi bintu byama bibashikira abantu benshi bafite ama iPhone n'abafite ama smartphone. Iki kigo mwari mukwiye gukurikirana kuko hari n'abantu bakunda kundonda bamwe ngo telefone yanje ni telefona. Okay, biba byagenze muri ubu buryo. Hari gihe uba waratripose amakode kanaka utayazi. So muri ico gihe rero ugomba kubidesactive kugira ngo telefone yawe isubire telefone. Uraza kugira jazz 31 jazz, uce urungika. Hide outgoing caller was disabled. Maana namaze kuba ndayi desactive. Si turabandanya na code ikurikira. Code ikurikira ni ngene ushaka guforwardinga ama appel nkajya carte sim yawe yazimye, ugashaka yuko ubonye nka telefone igomba izime kuca abari kukurondera bose bakaca kurondera ku yindi telefone, bakaca gutora ku yindi telefone nshasha office canke nk'ama nimero nka 10 yose urashaka kuyitabira kuri telefone imwe. Mu gihe ubona bikuvuruga nk'abagiye usanga basa nk'ama nimero nka 10, kuzumba kutembera na telefone 10 biragoye. Zose urashaka kuzihuriza kuri carte sim imwe, zose za nimero zose abazirondeyeko bakagutora kuri carte sim imwe. Ni code uraza kuza ugiye 60 akanyenyeri 31 akanyenyeri, ucugenda ubishire kuri ya nimero ushaka ko uzoza uritabirako. Nk'ubu nyimbiri nimero yanje nshaka kuyitransfera mu yindi nimero, nshashamo iyo nimero kanaka nifuza ko nzoza nditabirako, hanyuma nkaca ngira jazz nkaca ndungika. Yes, nakarorero nkaca ndungika. Okay, like this. Nk'ubu jewe abantu bose bazontelefona kuri uno murongo ndabirungiseko, urabona ni call forwarding registration was successful. Vyakunze. Abantu bose bazondondera kuri no carte sim ndavyemeje ntibazontora, ahubwo hazoca hasona iriya nanditse. Okay, mu kubikuramo navyo uraza kugira jazz 61 jazz, ucurungika nkuko. No, sorry. Ndabibereka, sorry. Yes, call forwarding service has been disabled. Urabona cakunze. Naho wogira jazz zibiri naho nyine kandi birakunda. 31 uko ni code irakunda. Hanyuma rero imbere yuko tubandanya, imbere yuko ndabaha code isumba izi zindi zose, reka ndagusabe ubanze wandike muri commentaire ukuntu wabonye ino video, zino code ukuntu wazibonye. Hanyuma cyo tuzatwibandaniza na code finale iruta zose. Code isumba zose ni akanyenyeri jazz ubusa kabiri jazz 00 jazz. Iyi code iza gusiprima amakode yose abaho, ivyo by'amakoro forwarding ivyo byose ishiza ifuta amakode yose washize muri telefone yawe. Uraba wahakinze byose iza kuza ibisiprima. Uraba wahamagaye uri byo wugaye byose iza kuza ibisiprima. Call forwarding erasure was successful. Erasure ni donc suppression
tule code zose irazihanaguye. Ni ikicigwa c'ubwenge nari nabateguriye, ukaba wifuza kugurura konti ya 1xBet iri professional, koresha code promo Sakabaganwa, hanyuma wirire umuzungu muri ino sezo ugerageza amahirwe yawe.